Chahi ani makai hinjilaklaba irang asigi chaitheng phanglaba lamdam asigi miyamgi right ningthina phanghalamdana President Draupadi Murmu na hankhiba ase khwaidagi laibak thiba amani haina Kokomigi coordinator Khuraizam athobana pendaba phungdorakli IDP sing masa masagi mayumda hanjil hangani haina lengakna lauthokhiba adu thabakto onthoknanaba Kokomigi mityeng makhada hauzik lamboi khongnang khongda changsiliba relay sit in protest kamari leinana Kokomigi coordinator Khuraizam athobana TOMTV da wapamase phongdokhibani TOMTV ga akhanana unaba aduda Kokomigi coordinator Khuraizam athobana hai India gi President Draupadi Murmu gi khongchat asida Manipur miyam gi right mapung phana phanghalamu irang asigi chaitheng phanglaba IDP sing masagi mayumda hanjil hannaba hotnabiu haina Kokomina appeal tawkhibani adubu President gi khongchat aduda masagi right matpiraba lamdam asigi miyam gi right phanghalamdre masi yamna laibak thiba amani mahaki khongchat asi yamna ningba kaiba amani haina mahakna makha takhi Manipur sida India ki constitution si mapung phana yorok taba manbagi mawong ma leiriba amadi mana laaga unagadoriba miyam asi masagi fundamental rights si mana pigadoba mana guarantee tawgadaba president masana guarantee tawgadaba fundamental rights si matlaga leiriba miyam asi gi marakta unaba laamaga aikoi fundamental rights si hanjal hanbiramdana hankibase masidagi na laibak thiba thawdok ama leite na khodi lowi aduna masi mana laamiba khongchat si lamdabane hen phai lamdana Delhi dagi hona biri na akoina hope ama tawroga lejarumbudo aduna hena phabrana khale mana mafam si yongna la amaga hairi badugi matang duda tawom thokwa mana wahima kangthom bada lotion be yaba adungloba issue asi lotion biram daba se masina maram oiraga Manipur miyamgi thamoida yamna penjadaba amari ningba kaiba thogdu ama ma ki khongjar sina pirame haibasima ahan makta thamjage Irang asida haktheng chaitheng phanglaba IDP sing masa masagi mayumda hanjil handuna mahusagi oiba phibum amada puraknaba hotnabagi matangda palladuna mahakna makhatana hai lengakna IDP sing maru oina ching amadi tamga lonaba mafamdagi lanjennarakiba sing December tha phawbagi manungda mayumda hanjil hangani haina tangkak anirak thokna thajaba pikrabani adubu hairiba thabak sing asi kumang chawsina pangthokpagi mami taraktabadagi tha asigi amadagi IDP singa loinana relay sit in protest asi chathaduna lakpani mahakna makhatana hai IDP singi resettlement amadi rehabilitation gi process asi yamna transparent oigadabani adubu laibak thibadi hauzik phawba lengakna IDP singi resettlement amadi rehabilitation gi oiba chapchaba policy miyamda khanghanba leitri masi yamna laibak thiba amani haina mahakna makha takhi ana adugi yamna illogical oiba aduga lengaki maikaidagi thabak je paikhalak matamda kitang empathetic oina awana tariba miyam asida khara hena mateng pangbirakanda moina thengnariba khudong chadaba singase masi thengna hananabagi masi mayok nabo ngamdanabagi ahenba mateng pibinabagi thorangdo madu tawbibagi mahuta akoigi kai haitare tawdi adabagi matagum se khara pe narai pharamni haibagi mongda tawba attitude ma yawbuse masi yaroe haidana akoigi maikaidagi akoi kainoda akoi Bishnupur DC mana hojik rehabilitation resettlement gi chairman oire moi district committee gi wena mangonda address tawrakanda akoina representation letter ma akoina survey chalbugi detail myam do hapaga thabane aduga yum pumang mangkrabado moi gi concern nodal officer thara kanda assessment tawgodamni yum every household tongan adu yum singdu gi kai riba toy riba du gi chang du matungina compensation je set tawgodamni adu hojiki market ki value yengaga sigumba kitang systematic oina transparent oina tawbigadaba awana tariba singsi kitang chingkhatpinanaba honabigadaba initiative si tawbiraktabagi yamna nungaitaba akoigi lengak mandaba akoigi administration mandaba ki mami ma tabase masi tawbi yaroi madumaina tawk targade akoi kokomina su tumina leroi IDP sinaw sina su madung bodo accept tawre mamang su maram jadaba senbam bisalak mayam sangna akoi handoi duni maram di kaino da haukiba tangkakta lakh tara paka yumda lakh tara semi paka da lakh taret adegi di kacha yumda lakh manga pithokba hore adu mi kharam dan du pitok raga mi kharam dan paka ogera semi paka ogera padegi kano ogera lag hum da phanab siloi si hek pangya yabra ba khoi si maman yaw da mi rab ana adu bagi yamna inhuman loiba attitude of administration side lai ba sa masi hongdo ningi masi hongdok ta su yaroi
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯂꯣ ꯑꯞꯇ ꯔꯤꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟ ꯇꯧꯁꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯏ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯀꯦꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤꯚꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯨꯜ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯇꯣꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯆꯨꯞ ꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯀꯥꯟꯇꯣ ꯁꯥꯕꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ IDP ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯟꯖꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯦꯁꯦꯁꯃꯦꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ DCꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯀꯣꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯤꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀooperation ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ DIPRꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯎꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯤꯀꯦꯜ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯦꯁ ꯐꯣꯔ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯇꯤꯡ ꯆꯥꯏꯜꯗ ꯔꯥꯏꯠꯁ ꯑꯦꯟड ꯗꯤꯒꯅꯤꯇꯤ ꯏꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯉꯁꯤ DIPRꯒꯤ ꯑꯣꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR-na Manipur Digital Media Association MDMA-ga khutsamnaraga pangthokpa consultation program adu hogdokpagi thauram aduga mari leinana Director Ngangom Utamna hai haujiki matam asidi social media gi matamni haujikti social media yaudana hingba ngamdabagi phibam amada laklabani wakal mapung phadriba angang kaya ngasi social media da lupli adubu luribadi social media gi platform singda sandurakliba I pau singasi tasengna achumba oiribra haibasini social media asi tasengna social oiribra natraga anti social oirabra haibasi ngasidi achouba wahang ama oire maramdi social media gi platform asida angang mangba yaba macha kaya yawba thengnari platform asida sandokpa pawasi achumbara chumdabra haiba thibadasu laina thokte achumba pau thidoknabagi mechanism su platform asida ningthina leiba ude achumba pau nataba kaya ama social media da viral oirakpa matamda kunai asida kudong thiningai oiba kaya thokli asigumba phibam asi aikoina kupna neinaba changi ngasi pangthokliba khana neinabagi thauram asi yamna maru oiba amani haina mahakna makha takhi je koina lakadoi di angang jingsi social media da magi likes comment adugi friend duna magi asengba friend ena khalakpa magi asengba emotional breakdown torokpa warakpa matamdadi manakta mabu sogatpinaba maru mapang leitaba machin manau leitaba maduna maram oirkanda angang inklai bajingi marakta phigi suicide ki tendency wangakpa anxiety na ba depression na ba masing wangkhalakpa ko siguma mayam sina laimna akoina social media si tasengna social oiribra aduga anti social oirabra haiba question ji bawba lakpa kainodi society sida mangba yaba machak mayam ama jo koi gi social media platform da uba phange adudi society da mangba yaba potudi anti social oidabra haiba question ni laise aduna masidai da koi gi Facebook khangde Twitter khangde akoina Instagram khangde moisi torok semak pa matamda design torok pa matamda public attention ji draw toraga mi myam si hairiba media ji season halaga maduda advertise makhal thajalaga advertiser dagi paisa longnaba semakhiba adugumba platform jingni aduna moi gi target sidi ethical oigera oiroira maximum public ta season hanba public ta yenganba public ta addictive oihanba ado mi myam duna season hari gai di mi viewer do yama banina maduda advertise utsalaga advertiser dagi paisa hen tan bani ado akoi gi angang jingji loina social media da addict chu halaga magi naknaba maru mapang machin manau da awana phongdokpa hainadraba haitraba tasengna punsigi awana la kandana share tobam leitadana suicidal tendency laktoiba depression narakadoiba adorgadi sigi social media platform jingje hauji redesign toba mathau tabra mayamna magi algorithm ji change tawthokpa mathau tabra sida ethical oiba oidaba check toba yanaba tools option bam mathau tabra isi khanaba matam oirena khanje Tauramaduga mari lainana MCPCR gi chairperson Kaisam Pradeep Kumar na hai ngasigi khana neinabagi thauramasi maruoina social media amadi digital platform singasi ethical oiba mongda mathau pangtoktuna child rights protection da thaudang hena lohhanaba khana neinabagi thauramni haina mahakna phongdoki mahakna makha na hai angang singda aikhoina minungsi khak utbagi mahut makhoigi su makhoigi oiba chapchaba rights lei haibadu khanglaga makhoida ikai khumna fam thoi haibasi pumna magna khangfam thoi haina su mahakna makha takhi kui dingai matamda
kogi Manipur gi maitai angang khara chenaba ni haiba Guwahati thodo amada sexual assault ni haiba case amada madugi chapchabadi ai thamjaroi maduda Chennai haidana institution amana school dagi magi leiba institution adu dagi koi matam khara class lepu hai maming apu thokpo kogi media sida chap chana haiba singse rape tawda gang rape tawda senaba miui singni gaina phongpa thengnagi masi hojik yam kuirabane akoina masi jeje engna pokso engna loin thingala pase masi gumba makhalama adi atopa mana mama mapa leigidraba handaki violence sida si na thoba singi oana thokuma tamda angang singsi mama mapa gi wari do amu hana lirega kappaga laurakanda madu capture doroga akoina miyam dagi tingbang longna bagi train namasu mukolla Inat furup kansi yek salai masa khangsi thaksi khasi hauna lonchat khanghansi haibagi pandamda samban lai sekpil school kumbi gi mahairui sing yek salai gi fizo se laga exam thakre mathangi session dagi di mahairui sing masa masa gi oiba yek salai gi fizo se laga tha amada nongma khatang oirabasu school karang na ba thaurang tawragani haina school asigi founder Guinness World Record holder Moirangthem Oken kumbina phongthokre wafamasi samban lei sekpil school gi mahairui sing yek salai gi fizo selaga exam thakibaga mari leinana mahangna phongdokhibani Moirangthem Oken kumbina makha tana hai haujiki mirolna nat ki oiba masak sing khanghauna ba amadi kaudana ba fizo sing asi sethan ba hobani masina aikhoi gi yelho furup amadi maitei macha amu oibagi I adu sengna cheli haibadu utnaba honabani School asigi pre-board exam thariba mahairui sing asi bosem gi exam thaba chatpa matamdasu salai taret ki fizo selaga exam thaba yahan biu haina education department amadi bosem gi thopuriba singi puning chingsin ki ngasi gi thoram madu da school asigi advisor khangembam Gyanevushan angom principal Nongmaithem Ibohal angom school asigi oza sing amadi guardian sing su saryaki loinana Matam kayagi mamangdagi school asigi ipau Manipur gi miyam da yauhanbada achoba thodang lauriba media gi miyoi sing da su ikai khumna bu utpoina achamba khudol pot sing piki ngasi gi mirolna khara kaukhoke hotnaruraba aikoi gi machu taret ki salai taret ki chada na ba sing asibu amuk nahongna namasak khanghanba salai taret ki fizol leithengduna mahiroi sing asina kaukthok uraba asibu luraba tanja asida ningsing hanba ase masina nungi oiba aikoi gi maitei macha amo oibagi I adu sengna seli haibasi masina su mayek sengna putti hajaning Lamlaki uchek phanaba lang thakpa singi mathakta chathaba drive ki sarugama oina ngase Thobal Forest Division gi DFO Dr. Laisangthem Jesili gi midyeng makhada Thobal Forest Range ki staff singna uchek phanaba thaklamba lang tarani thoi rom phagat kre hairi Pausina hai Thobal Forest Range ki Range Officer Dinesh Chandra Salam ki lamjing makhada Mayai Kaitel Bid Office ki Bid Officer L Samananda amadi Yairipok Bid Officer ki S Herojina Luchingduna ngasi angan bayukta Range asigi manung chane leiba Moizing makha leikai Eco Path ki tongan ba mafam singda patrolling chatuna sathakiba drive aduda uchek phanaba thaklamba lang tarani thoi rom laukhalaki hairi Fagalaba lang sing aduda uchek asiba amasu yauramki uchek adu mafam chaba ama yenglaga phumjin kre hairi Thobal Range amadi Range asigi makha dalairiba bid office singi staff yauna chatakiba drive aduga mari lainana mayai kaitel bid officer El Samanandana hai lamlaki sau check sing ngakpi senbi bahai basi mioi bai khoi gi tawpham thokpa thabak amani haibagi pandamda drive asi leptana chatharakpani kanagumba singna makha tana Range asigi manung chane leipa part amadi lobuk singda lang thaktuna uchek phabi ganu haina mahangna appeal tawki ngasi tang taraga humdoi December gi 2025 Thawang Forest Division gi Madam DFO Dr. Laisangthem Jesili gi miyeng makhada Thawang Range ki aro Dinesh Chandra Salam gi pokak matungina lisang chinna sakharakwa khoi gi lang phabagi uchek lamlaki saw cheku convenience haga sathaba drive ki matungina moijing makhalikai eco path manungda lang taragani thoi phagatsare Khangabok Joint Coordinating Committee KGCC na sinduna ngarang marifutaruk suba nupi lalning sing thauram pangthokpaga loinana nupi singi oiba half marathon lamjel amadi thauri chingnabi changdamnabagi thauram ama pangthokre
Khangabok Part 2 gi TDC Lampakta pangthokiba thauram maduda KJCC Advisory Committee ki Chairperson su oriba Social Worker Dr. KH Akoisana, KM Blooming Higher Secondary School ki Principal Dr. KH Roman Kumar Mangang, Hanagi Khangabok Jila Parishad ki Member KH Kumari Yauna Khangabok ki masak naiba miyoi kaya na Presidium Member oina sarugya ki, thauram maduda Committee ki Convener Khundrakpam Bisal Mangang na Nupilal Ningsing Thauram Pangthokpagi Nungi Oiba Warol Piki Aduga Manipur University ki Manipuri Department ki Professor Dr. Naurim Sanatomana Nupilal Thokibagi Maram Marik Chumna Miyam da Paudam Ki Tungda Nupi Singi Half Marathon Amasong Thauri Chingnabi Changdam Nabada Makok Mathang Taraklaba Sing Khangaboki Mairapaibi Unit Singi Luchingbi Sing Amadi Khangaboki Masak Naiba Miyoi Singda Achamba Manamatum Piduna Ikai Khungnaba Utki Manipur Lengaki Home Department na MPS Piduna DSP da promotion pikraba Mutum Maipakpu Veteran Sports Association VSA Thobal Hauka Kiyam Sifai na ngasi taram na okpagaloy na friendly football match amasu Hauka Mamang Lampakta Sanakre Mutum Maipak Thobal Kiyam Sifai Babu Bazar dagi laikidraba M Vaigya gi machanupani ngasi pangthokkiba taram na okpagi thauram maduda Thobal Municipal Council Ward number 12 ki councillor Kunjamayum Thambal na athoiba mithunglen Thobal College ki Physics Department ki retired Head of Department Associate Professor Dr. Thongam Komol na thauram mapu amadi TMC Ward number 16 ki councillor Mutum Ibobina akhanaba mithunglen singoina saruk yaki Taramda okpagi thauram madugi manung channa VSA gi team manina friendly football match amasu sanakhi